Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 204 лӕггады раивтой электронон хуызмӕ. Ныртӕккӕ сӕ се ппӕтӕй дӕр спайда кӕнӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы. Амалхъомадӕн дӕр фӕзынд фадат фӕсаууонмӕ райсын 260 хуызы бартӕ ӕмӕ лицензитӕ. Ведомствоты хсӕн фӕсаууонмӕ ӕмгуыстады руаджы лӕггӕдтӕ райсыны мгъуыд зынгӕ фӕкъаддӕр. Цӕрджыты курдиӕттыл кусӕг сӕрмагонд платформӕ Гостех баиу кодта 60 000 бӕрнон адӕймаджы ӕмӕ паддзахадон аппараты 7000 уӕнджы. Фӕбӕрзонддӕр кодта регионалон ӕмӕ муниципалон органты бӕрӕггӕнӕн. Документтӕ нымӕцон хуызмӕ ивыны куыст куыд ӕххӕстгонд цӕуы. Январы хӕдтулгӕты хицӕуттӕ 4 милуан хатты спайда кодтой шофырты электронон ӕвдисӕндартӕй ӕмӕ транспорты регистрацийы сӕрмагонд документтӕй. Электронон хуызмӕ ма раивдзысты миддзӕуӕнты ӕмӕ квадроциклтӕй пайда кӕныны сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ. Январы та медицинон лӕггӕдты ӕвдисӕндартӕй электронон хуызы спайда кодтой 1,25 милуан хатты. Биометрикон фӕсарӕйнаг паспорт дӕр райсӕн ис ныр электронон хуызы, бирӕвӕрсыг центрмӕ ма ӕрбацӕугӕйӕ. Сарӕзтой ма сӕрмагонд иртасӕн программӕ дӕр, адӕймаджы чи бӕрӕг кӕны паддзахадон лӕггӕдты порталы мобилон уӕлӕфтуаны руаджы, ахӕм.